Kuj zoo. Tsis yog nyib nyuj rog nws fuam nce nws khau. 60. Xyoo ni yog tso tiag puas muaj hauj yom? Peb yuav tsis muaj hauj ni nkees os. Tog lawm, tes koj cab nyuj tau puag ntov tes tsis khoom hu koj. Tus ni zoo os. Ris nqaij os.